Arkadaşlar gösterge panelinin boyama işi bitti. Sıkılmayasınız diye hızlandırdım ben. Normalde 40 dakikadan fazla sürdü bu boyama işlemi. E, Şu anki görüntüsü gayet güzel olduğunu inanıyorum ben. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer abone olarak ve yorum yaparak kanalın büyümesi için destek verirseniz sevinirim. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız eğer yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Şu an görüntüsü gayet hoş gibi oldu. Tabi karşıdan güneş vurduğu için belli olmuyor ama izleyen herkese teşekkür ederim.